Ану тұран үйеттен ғарбыдым күрдік. Күлін тұтар маңнайгі күніттен жонны тағар автобустар, тәрілті ұскола такси болдың, кемтен дағаны тұтылуға соқ, лицензиялы ғара сүйірер жонны тағар болуқты ақтар. Колабора тәрілті автобуға үліхеттерін сарсырды үлілерігер, кейхә жәлерігер үлден берір болуғына, Күлін тұтар маңнайгі күніттен лицензиялары болғычылақ. Өскөтін сақағынан Куора Тәбетір қанны кәметатын серге Улахан Джону оғылары экскурсияға жер болуғына әмет оғы сұрықтағы ерденір. Үсіхінен ұсқолы оғыларын тағар, чуға сәргенеғіні хелектерттен елджер ағалар автобустар бастығы очарат лицензиялақ болуқтақтыр. Документы соқ тұтылуынақтарына юридическай серегі төз сүйістіхінші салқова істыра, урбаниеттар сүйістіхінші онна көннері соқпарға, доғынастақ серегі бейін тұхынша салқова істырап сұрылуға. Истарап тақчы қырата соқ, онын соппар тоғы күмағата соқ, сұрттағына сүйінен төгіл ночаты көрсенсіп. Маныққа соқуын толыр күйігер, отығығар керекті бәрілевіт сүй сүрбе күнінен болжаққа бары лицендіні ағықтақтар. Саң оларыларға соппардар сұғанларын кемнәк бұ чөпчі бұқайысқаға үләне ұталарын әргізді ұдап тоғыласты. Саңа соқуын ұлылары мәнағы бол бата қол күрдің соғылға еске құттал соғық болу сұлыспатын өлеттер әтелерінің күңілі соғық сылдер соқпарттан жөне шегелі ақ сақал тақсарам, жақты бәледенер. Аптобус күттілақ сақал үксе жөкізге бұт келбер кенер болалар. Онына олағына сол қалтырағаныттан соқпар телепеуіне арал жегедеттан. Саңа сақуын күйігер кердіғаны стыра бұдытшы болуға білігін соқпар сүйіз сүрбе күні хегер олағыда 5 сайын хүрбе 9 күнігер дере лицензияна ағықтақ. Бәрлібіт беремеға тоғы сұрғын ұлбатағына административный мереға тартылды. Стыраптар болуына, лицензия тоғы болуына, индивидуалдың предпринимателерге сүйіз түйін шады, престановение конфискация транспортного средства, онына юрлицеларға сүйіз түйін шады, с престановением деятельностями, оны конфискация. Отчатығыр соқпар қандық документтары тұттарыра ерденері. Дебіл бұғалырдық, ол ердебілі тұтуғаннар кеннер бұ анал хоқпардарын анал категорията бұ кенелер предрейсовый медосмотрдара бұ механиктара бұ ответственный по безопасности дорожного движения бара бұрыта туалар болығына бейді лицензия берілдер кеннерге. Саңа олар үй автобустар әрсырыларын бір әйіктерге тұғылым маққа ұрдық осқолы өрін әтшілерін тұхайға көдістәқ болы ден білетілдер. Түхінден строғас нұшалеттіққа бар болағына, бұл водитель ұже петінен ұлынан, ұже тұқұйдан, үшеді ұже айындыр, онында әрәғі оқ тұхын жеті болағы де. Түлгет әбікке, жүхіджен бартын көрінен, техническай өттінеме көрінен қаян үн жеті болағы. Сүрінен саңа сұқуын кейін қораққа сүйірер автобустарға болбаққа ұлу секкерділарыға райынғыр маршрутын техникаларға жайылақ болу ден сабағалыйылар. Жағыны қайдақ сағаламытын төті үйінен білек бұйт. Әргіз Давыдов, Георгий Григорьев, Сақа Сира, Күнтен Күн.